Er bir qadın ve qız çeçeklerni seve. Olar öz azbar ve evlerini bu dülberliknen yaraştıra. Lâkin olarnıñ ayrı diqqatını güldesteler celp eteler. Güldestelerni nasıl doğru seçmek bilesiñizmi? Keliñiz bugün bu aqta laf eteyik. Çeçeklerden yapılğan güldesteler er vaqıt populâr olğan bahşıştır. Şimdiki zamanımızda güldestsiz ne toylar, ne doğğan künler, ne de başqa tedbirler keçe. Lâkin bu tedbirlerniñ er birine özüne lâyıq güldeste kerektir. Çünki siz em yolbaşçıñızğa, em de sevimli qızıñızğa aynı olğan çeçeklerni bahşış etip olamaysız. Çeçeklerniñ seçilmesi bu güldesteniñ yarımı demek mümkündir. Şimdi ise siz içün güldesteni nasıl seçilmesine bir qaç tevsiye. Yaş qızğa çeçeklerni ediye etmege isteseñiz, dülber ve pembe tüslerde olğan çeçeklerni seçmek kerektir. Gür ve parlaq tüslerdeki çeçeklerni qadınlar içün qaldırmalımız. Yaş insanğa ise zambaq, lâle, em de papadiye kelişe. Gülni seçken olsañız, onı nasıl bayramğa ediye olaraq ketirmesine de diqqat ayırmaq kereksiñiz. Misal içün, sevimli qıznen körüşmege isteseñiz, gül desteñiz üç ya da beş gülden ibaret olmaq kerek. Daa yahşısı, bir al gülni taqdim etmektir. Dostuñıznıñ yubileyine barsañız, Şu insan qaç yaşını toldursa, o qadar da gül almaq mümkün. Amma bunı da qayd etmek kerek ki, eger dostuñız 31 yaşqa kelse, adet üzre çift olğan sayısını bahşış etmeyler, oña da bir gül qoşmaq lâzımdır. Böyleliknen, yubilârınıñ 30 yıllığına güldeste 31 çeçekten olmalıdır. Resmiy bayramlarğa sade güldesteler kelişe bile. Toylarğa parlaq tüslerde güldestelerni ediye etmek mümkündir. Ya güldestelerni nasıl taqdim etmek, bilesiñizmi? Qa insanlarğa da güldesteni doğru bahşış etmek kerektir. Çeçeklerni ediye etkende insan siziñ duyğularıñıznı is etmelidir. Siz yahşı niyetnen ve tileklernen bahşışıñıznı ketirmelisiñiz. İnsan siziñ itibarıñıznı ve siz öz qollarıñıznen güldesteni seçkeniñizni mıtlaq añlar. İşte, añlağanıñız kibi, güldesteni doğru seçmek müimdir. Yaqınlarıñıznı dülber güldestelernen quvandırmağa unutmañız. Qızlar em qadınlar güldestelerge er vaqıt quvanır.